Ready? Ready! Tagalog to English, mga trabaho. Ready? Number 1. Kartero. 3, 2, Karpintero. mali. Kartero. Carpenter? Carpenter, mali. Lula, lapit Lula. English ba? Sabi natin. Kartero. 3, Kartero. Carter? Mali. Next. Cartero. Mailboy. Mailboy. Mali. Ay, mali ba? Messenger? Messenger or postman? Thank you. Postman or messenger? Chuper. Chuper. Super. 3. Messenger. Messenger. Mali. Chuper. Driver. Driver. Thank you. Panadero. Baker. Baker. Hardinero. 3, 2, 1. Tit. Hardinero. Hardiner. Mali. Gardiner. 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 Hardiner. Pampatigas. Hardiner. Anluwagi. 3. Pass. Masih agad na eh. Anluwagi. Maluwag. Maluwag. Anluwagi. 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 Oh, masidag kayo pa lang. Masidag kayo pa lang. Ginagawa niya? Anong ginagawa niya? Malayo, malayo. Anong daw ginagawa niya? Ewan ko. Anluwagi. Alawagi. Ha? Alawagi. Anluwagi, mali. Alawagi. Anluwagi. Reporter. Mali. Journalist. Journalist, mali. Police. Police, mali. Kaya mag-isip kayo ng ano. Anluwagi. Manggagamot. Manggaga. Police woman. Ha? Police woman. Mali. Carpenter. Carpenter. Kumadrona. Midwife. Midwife. Ready? Sastre. Ah, tama. Sastre. Suwal. Mali. Dressmaker. Mali. Dresser. Mali. Sastre. Knickers. Ha? Knickers. Suwider. Ha? Saan sinabi niyo? Maker. Mali. Sastre. Sa street. Lapit. Pwede na mag-isip. Mag-isip na. Sastre. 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 Pass. Sastre. Stylist. Mali. Dressmaker. Mali. Sewing machine. Mali. Sewer. Sober. Mali. Tailoring. Ha? Tailoring. Pwede na. Pwede na. Tailoring. Tailoring. Tailor. Tailor. Tailoring o tailor. Pwede na yun. Pwede na. Engineero. Engineer. Engineer. Tindero. Tindiro. 3. Nagtitinda. Sealer. Sila. Salesman. Mali. Tindero. Tindiro. Salesman. Mali. Buyer. Mali. Sealer. Salesboy. Sales boy. Mali. Sales girl. Mali. Vendor. Bendo. Vendor pa. Nilula. Madre. Shit. 3. 2. Mother. Mother. Mali. Nani. Na. Nani. Nani.
Ito, alam mo to. Hindi ko na lang alam kung di mo pa ito alam, Kawander. Magsasaka. Ay, naku, nawala sa isip. Magsasaka. Wala ko. Wala sa isip. Next. Farmers. Farmer. Hey! Mangingisda. Fisherman. Fisherman. Ang dami sa bagay na Malulugi kita. Kusinero. Cooker. Cooking. Cooking, mali. Kusinero. Chef. Mali. Cookboy. Ha? Cookboy. Mali. Chef cook. Chip cook, mali. Cook. Cook! Tawa! Cook! Winiwing pa ito, winiwing. Ah, chip cooker ko na lang, may isa cooking ko na. Gubading. Albularyo! Manggagamo. Mali. Alam ko yan. Manggagamot, albularyo. Pas. Was? Alam, hindi ko alam yung pronunciation. Waker? Mali. Albularyo. Witch. Which? Albularyo. Albularyo. Manggagamot. Ah, Doktor. Mali. Faith healer. Faith healer. Hey. Manggagakak. Krok inamol. Manok mga. Crocodile. Inaman. Krukit. Mangkakak. Manggagakak. Krok inamol. Inaman. Crocodile. Magmagana ko dyan. Manggagakak. Krok. Inaman. Ah! Tama.